Rangsangni takhuk tei bukoksong norokno lamsogo kok awai TV habanokni phasingtui khaklayo norok jotno kaham korungno tongbai jana aw kaham korungno tongbai jadi o hayong ha kotor sakao phia lukuni subasu busukse kotor o lukuni hamjakmung busukse wanama singsa o lukuni subasu o fan busukse wanama singsa phia o lukuni subasu manka hingke busukse khao tongthok busukse khapangka srangai phai oma haikeno khoroksa bukhukjuk sal kolongma saksori hamya sikili jorani o omoro nogo thongaro gorokjak saksori hamya bai nogo rangpusa koroi sak naijagoi maya belai kheno muktri kupulung bumatei bufani mokollo salbrum horbrum wasungmani thagya wanamani thagya buma tei bufani khao o sajokno bahaike hamlinai o sajokno bahaike o hayung sakao naragoi manai phia buma tei bufani mokolo belaino salbrum brumno mukti kupulung phiaba o khorangno lukurok khonawi belai kheno khairok jakha phiaba laithangnai salo lukurok subama bai bukok hasina belai kheno bo saksori hamui phaika tei saksori hamani yagulo bo lukurokno hambai bo yafarka belai kheno bo kha tongthok jakha belai kheno kha sarang jakha ge phaidi bini o mangpli rokno tei bini o kok samarokno kisisa khonawi nalen nungka jotona no belai ke bukhabai hambai mario pai tuya hambai nongni juba mumbai nongni hamjak mumbai ang dini kok sawi dong mangkha te kaham no ta busura dije a medicine ro jinai je kisamani hoiteng age te kisa busa kok shoriro tongthoka ge buiko manu sawo oboni kaisa nungbor jaga thangni doctor nai jakha te nini nungbor jaga treatment angkha ab kaisa budu khai ge hinta hinke kisa sak sori rok ba sa aram nage haman ka ba khaise gemu toka ngai na kar dia bono chotona na tisa hanya hai pai pele hambai mari won nongni suba mumbai nongni hamjak mumbai nongni maya kanang bai nongni khakufur khakuar khalai ana amse khai suba we ang tini taisha osung jana tutuk sung jana ang man phima haiman tongkha tu belai khasang mamangka belai tongthoka dang hangke ang wanju maya ang mo hayang dithangan ne ang je wanchuka ang thisinai banjigala khaini mang ani khawa ang wanchuka nangkai phiaba sini tipra saro chuba su khalai bokisa bokini khalai ang tini am sudarati taisa ang dongman higa kaham khalai awona pai pele hamai mari wang no tai chin dara song no mane logi wo mane pelai ki ani kepal hamka haima tongsa khaang dara sona logi mane mele kepal hamka haima tungo pelai si hamka ta haidana nangke abono chotto luku dibra sorongna ang tisa pai khale hambai mariwo ang naijak ani treatment khlaijak mani angka guhati wa ngangge apollo clinic guhati wa ani treatment angka ngangke doctor ni mu angka angkit patiwari a jaga angkhangke ulabari be jara angjaki tongnai rok ngangke thangi naijaki mano ngangke abono tai ko belai doctor boka hamno tara songni
Bainyo anggo a doctor bimala kya darashuna bele bele ka hambai mariwo te pai play hambai mariwo tam kai hambai risina risani risi ku pai le am sukai ani bukhawa am suka tongthok am suka hamja ka am suka sasaka ang te sailap gre tha mane am te heng kata bele tongthoka ta sujora ti nangke nong ni chuba mumbai nong ni hamja mumbai nong kha kufu bai ang tini kok sai dongman kha agi gaya kungyak sakpura sau body pain uda nga tabo nangke amse body pain rokniya normal nong khata bo bele tongthokata nge skin rok bo amse mane skin rok bo komi no tongkha kosom kosom man rok nge or ante he simi kisa tongputa nge abno abu ko angwan chuko bichi rok sai tong khangge tesa komi thangal haima tongta ngangke amsik no ta kaisa ang ulo belai video lok thangnai gabon bagai ang ta kaisi video serang bitung hambai